Hi guys, yan. Saturday lunch. Tagaytay guys. Yan. Yan po ang beer dito. Kinam. Shout out Kinam. Bernaber versus Kinam. Bernaber, Philippines. Kinam, Haiti. Yan. Wow, cheers. Ang lasa. Matabang siya. Parang Bernaber talaga. Yan po ang Kinam. Yan, pulutay, kasoy. Wow, pulutan, kasoy. Sarap. Wow, sarap. Cheers, budong. Yan. Gamot sa pagod. Yan. Malasing ka na. Bye. Thank you for watching. Bye-bye.